Servus, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwendt. Es spielen für eich die Sechzehner Buam. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backi spielen wir noch den Werner Scharr. Die Quetschn klingt heit super fein, die Kontrabombe hinterdrein. Und s Gsankel klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich, servus, küss die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwendt. Es spielen für eich die Sechzehner Buam. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Jawohl, grüß euch Gott, meine Lieben. So schaut's aus. Schön wieder, Montag is, Bawlatschn is Zeit. Jawohl. Die wievielte Bawlatschn haben wir? Die 207. Und siebte, zu der begrüße auch ich euch herzlichst. Super. Freue mich, dass ihr dabei seid. Au, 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 fast. Boah, mein Ärmel. Wir sind alle bedient mit irgendwie. Nein, wir haben das unter Beweis gestellt. Wir haben das echt unter Beweis gestellt. Beim Philharmoniker. Warte mal, können wir sofort natürlich, wir sofort als Beweis, na ja, Beweisfoto ist auch wieder nicht. Warte mal, warte mal. Aber jetzt komme ich da wieder nicht hin. Oh ja, da. Schau her. Schaut her. Bin ich denn fix? Na, na, es kann sich. Na, warte mal. Was ist jetzt? Mein Bild ist weg. Das Bild ist weg! Wieso ist das Bild weg? Halt, dazu ein Schwank. Ich dazu ein Schwank. Also mein Bild ist weg, meine ich. So, da halt. Na, ich hoffe, es funktioniert überhaupt. Ich hoffe, man hört uns, ja, ja, man sieht uns. Also, man hört uns, man sieht uns. Ich hab nur, mein Bild ist. Hat er ein Bildschirm, hast du ein Bildschirm schon? Ist schon wieder da. Nein, es ist schon wieder da. Blackout oder was? Ist schon wieder da. Na, pass auf, warte, muss jetzt, der schwarze Bildschirm, auch möglich. Ja, solange wir noch online sind, ist mir das wurscht. Ich bin nur so schwarz, das ist schon ungefähr. So, schau her. Bin heute schon ganz auf Existenzialist. Ja, heißt aber, ich bin auch recht dunkel, gell? Ja. So, pass auf, na, noch kurzes Beweisfoto, zack, zack. Da eine. Eingespielt, Ball der Wiener Philharmoniker, Patrick Emoir. Na, da sind wir da, schaut euch das an. Schaut euch das an. War eine sehr leibende Geschichte wieder mal. Ja. Wir haben natürlich, weil wir ja Professionalisten sind, das ist wieder ein, sag mal, was ich heute da zusammenscheiße. So. Bin schon wieder da, bin schon wieder da. Weil wir ja Professionalisten sind, was heißt, ja? War ich auch schon, eigentlich eh, schon um 8 daheim. Ich auch. Also es war wieder mächtig. Es war mächtig, ja. Wir waren fertig mit Spielen und sind ganz schlicht und einfach im Schlagzeugerkammerl unter der Bühne vom Musikverein quasi bicken geblieben. Und haben wir uns wunderbar köstlich unterhalten, muss ich sagen. Ja. Es haben uns lediglich dann draußen die Staubsauger und so von den Leuten, was da zusammengeräumt haben. Die haben uns eigentlich da Rumoren, da was weiß ich, mit Wagen sind sie gefahren, die Mistsackel haben sie weggetragen. Ja. Staubsauger gebrummt. Na, wirklich wahr, wirklich wahr. Und so, nein, war ein sehr leibender Ball. Aber wir haben wieder unter Beweis gestellt, dass wir nicht mehr die Jüngsten sind. Nein, definitiv. Weil ich bin gekommen mit etwas, was jetzt eigentlich schon fast weg war und seit heute schon wieder stärker ist. Ich hab da Schleimbeutelentzündung. Die ist jetzt wieder aktiv geworden. Die war jetzt ein Jahr lang, war's fast, die war fast, ja, zumindest nicht sehr spürbar. Dann jetzt ein paar Tage ganz, ganz schlecht. Beim Ballspielen war es im Rahmen, also das ist gegangen, aber es hat mich ein bisschen lädiert, war aber nicht so arg. Aber trotzdem, jetzt ist wieder stärker, aber auf jeden Fall, aber mit der Arm weh da. Und der Patrick ist gleich beim Einmarsch runter zu unserer Bühne und hat ihm gleich auf die Goschen gehauen. Entschuldigung, wenn ich das so sage. Ein Fritzi-Lack fast. Über die Stirn, ich hab ihn schon rollen gesehen, über die Stirn mit der Harmonika. Harmonika, Gott sei Dank noch eingepackt in der Tasch am Pulli. Hat's mir aufgehauen. Muss ein Bild für Götter gewesen sein, die Dame, die mir entgegenkam und sicher angehauen. Na, der hat sich am meisten geschreckt. Ich glaub, der hat 2 Jahre ihres Lebens verloren. Konnte mich aber dann am Klan dann noch wirklich da rappen. Aber bei der Dame war ich mir nicht sicher, ob sie jetzt einfach um dich Angst hatte oder tatsächlich um sich. Ja, weil es schon eine sehr zierliche Person gewesen. Ja, und wenn das Restel da mitsamt dem Packerl am Bugel owweflaniert. Ja. Und ich weiß nicht, das ist so diesen Bruchteil von Sekunden, welche Tanzschritte man da aufführen kann. Zappel, zappel, rutsch, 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 rutsch. Ganz groß. Auf jeden Fall, Gott sei Dank, nichts Schlimmeres passiert, aber das Knie hat ein bisschen weh. Ein bisschen, tut mir leid, ein bisschen weh. Also, er ist ein bisschen lädiert, weißt, ein bisschen so ausdraht, ne? Ja. So. Und so haben wir die Bühne betreten. Hatschert. Der eine hatschert, der andere mit der Hand nicht bewegen. Aber es war eigentlich. Ich muss mich immer einhakeln beim Spielen, der Klaus. Ja, ich muss halt aufrecht halten können. So, ich hab mit dem Daumen immer eingehauen und gesagt, wir dürfen nur Sachen spielen, wo wir nicht zu viel am Griffbrettel herumbewegen. Ist ja wurscht, alles super funktioniert. Ja, ist wunderbar, aber und zum Glück nichts Schlimmeres passiert. Über die Bühne gebracht, ja. Und ich muss sagen, wir haben, also rein von der, wir sind in einem Alter, wo man sagt, das spielt eigentlich keine Rolle mehr, aber nein, wir sind noch immer in dem Alter, wo wir stolz darauf sind, was wir an dem Abend bockt haben. Es wurde sogar Fotos gemacht von der Galerie der leeren Flaschen. Waren nicht wir allein. Naja, natürlich nicht, ja, gut, aber wir waren maßgeblich beteiligt. Patrick, apropos Galerie, da, ja, das ist selbstverständlich. Komm her, gell, mal was tun. Jawohl. Und zwar, mach ich eine halbe Stunde, bis ich aufgestanden bin. Jawohl, Kamerakind Patrick, dauert noch. Ja, ist schon. Jawohl, ich begebe mich auf den Weg ab zum Weinkühlschrank. Zum Weinkühlschrank. Ab zum Weinkühlschrank, dann hau ich mich eine. Geht das jetzt schon machen? Ja, nein, was der, der redet dazwischen wieder, da geht er, was, was? Na, red nix. Ich muss ja nix reden, ne? Drabauer nehmen wir, jawohl. Drabauer, machen wir eben, hab ich gesehen, eh schon, ist ja im Chat. Das heißt, gestiftet von der Mama eben noch. Ein roter Veltliner. Ja, das ist nämlich eh was, 22er. Was Besonderes. Einmalig. Einmalig. Roter Veltliner, dann machen wir auf. 12,5 Volumensprozent. Sehr gut. Trocken. Sehr gut. Mach auf. Ist schon auf. Jawohl. Das ist halt, siehst du, hätte ich wieder filmen können. Das war ein schönes Bild gewesen. Eigentlich ist das ein schönes Bild jetzt, ja. Das kann ich bei dir auch noch machen. Warte noch. Ja, soll ich das, das stimmt. Haben wir ein Glas. So. Bitteschön. Sehr schönes Bild, ja. So. Jawohl. Ich mein, wenn wir schon um die Kameras, ne? Ja, müssen wir's ausnutzen, natürlich. Weißt du, also sehr, ui, die Glocken schon wieder vergessen. Falls ein Schmackes reinkommt, muss ich es holen. Auf euch, meine lieben. Schön, dass ihr dabei seid. Prost, alle. Prost, Prost. Haben wir schon getrunken, ne? Haben wir schon getrunken. Und Rote Veltliner, ja. Wirklich sehr gut. Ja, die Glocken hab ich vergessen. Die Glocken hab ich vergessen. Die muss ich da oben haben. Ups. Hat das wieder eine Übung gehabt, oder? Nein. So. So, jetzt schauen wir geschwind in den Chat rein. Grüß euch Gott alle miteinander. Susanne Fabra. War die erste, glaub ich, heute. Bei mir zumindest. War die erste, ja, da, eindeutig. Der Maber ist da, Alexander Hauser, jawohl. Susanne Moser ist da. Ludwig Sass, grüß dich Gott. Servus. Franz M., jawohl, der Raffi, Peter Brachtl, ich geh's mal ein bisschen schneller durch. Markus Volker, jawohl, der Markus. Landerstromer Markus, der andere Markus, der Markus mit K. Markus Volker mit C, Markus Landerstromer mit K. Merkt man sich, also wir merken uns das. Wir wissen das. Ja, Michael Unger ist leicht, ist kein Markus. Also Michael, freue mich, dass du dabei bist. Jawohl. Was, servus, was ist heute mit einem Ohr, muss Handball schauen. Landerstromer darfst. Darfst. Uli Slonek aus Helsinki. Grüß dich Gott, Uli. Super. Die Mege ist da, diesmal wieder aus München. Grüß dich, Mege, schön, dass du dabei bist. Christoph Acker, Travel Vlog. Auch wieder dabei. Unser aller Ackerl, jawohl. Matthias Gerold ist da, Wolfgang, Peter Brachtl, Matthias Mariacher, Daniela Schlegel, unsere Principessa am Start. Fritzl Statkus, unser Grand Seigneur, na was, ein bisschen sitzen. Das ist einfach, den Erik gehört da gebracht. Ah ja, das ist, kaum, das steigst du schwer auf. Peter Voigt, jawohl. Auch gleich. Nicole und Peter. Lebkuchen, ist ja da. Lebkuchen ist schon vernichtet bei mir. Ist ja das da, ne? Ist ja von Peter, oder? Ist das von Peter? Das ist von Peter, ja, ja. Peter Voigt, genauso wie der Lebkuchen. Ja, eben, das ist das, weil da hab ich noch nicht reingebissen. Der Lebkuchen ist schon fort. Lebkuchen ist schon lang weg. Halt nicht lang. Das ist der einzige Nachteil an diesem Nürnberger Lebkuchen, den man immer zugeschickt kriegt von Peter und Nicole. Halt nicht lang. Halt nicht lang. Was soll man machen? Der Hubert aus Garmisch ist da. Harald Hunter, mache ma da noch net. Mache ma eben. Mache ma eben, hammer schon. The Princess of Dawn. Jawohl. Yes. Ich geh schneller durch, ich geh schneller durch. Was hab ich wem noch net? Marie-Louise Lieb, ja, servus, grüß dich, das letzte Mal erscht beim Taschler gesehen. Ja, Kapellmeister 89 is auch da. Stengel, Hengel, es wisst ja eh. Große Ehre, große Ehre. Wissen wir. Wolfgang Krotzker ist am Start, jawohl. Ganz große Freude und natürlich besonders auch heißen wir herzlich willkommen alle Zuseher und Zuseherinnen, ne, die nicht im Chat mitschreiben. Die nicht im Chat sind, ja. Aber hast gesehen, wie ich das gegendert hab? Wie ein Profi, wie ein Profi. Hervorragend. Na, hast du was? Nein, nein, ich hab nur zittert. Ach so, da hat er ein Nein. Uh, der Rudi Korpes hat schon eine. Hat sich schon eine. Was schreibt er? Was schreibt der? Hallo alle miteinander. Jawohl. Also, ich glaub, der haut sich schon eine. Ich dachte, da ist jetzt irgendeine Meldung bereits gekommen, eine schöne. Da ist schon dran, reiß ma gleich an, reiß ma gleich an. Was ich mit dem Rudi immer spiel, was spiel ich mit dem Rudi immer beim Taschler? Was machen wir denn? Die alles oder was willst du machen? Was wir machen? Oder Mir raubt nix mehr Ruh, können wir auch mal machen. Können wir auch machen. Auch schon lange nicht gespielt, fällt mir gerade ein. Ich glaub, ja. Ja, Mir raubt nix mehr Ruh. Mir raubt nix, jawohl. Reiß ma's gleich an. Dass die Menschen selten zufrieden sind, gern räsonieren und jammern dann, dass das und das nicht ganz so ist, wie sie's gern hätten, das ist gewiss. Da ist er wie der, mein nächster Sport, ein echter Werner anderer Art. Wer nimmt, wie's kommt, kennt kein Verzagen und tut phlegmatisch sagen: Mir raubt nix mehr Ruh, das macht mein Hamu. Ich kenn kein traurig sein, trink still mein Glasl Wein und klopf dann und wann die Frau Sorg bei mir an. Das ändert nicht mein Sinn, ja, ich bleib, wie ich bin. Im Leben, da ist's schon einmal so, zuerst noch recht gesund und lebensfroh, trifft an das Unglück über die Nacht, das an verdrossen und ganz mürrisch macht. Der echte Werner, wie schon gesagt, mit Gleichmut jedes Leid ertragt. Denn der Haarmut, der bleibt ihm treu, drum sagt er stets aufs Neue: Mir raubt nix mehr Ruh, das macht mein Haarmut. Ich kenn kein traurig sein, trink still mein Glasl Wein und klopf dann und wann Frau Sorg bei mir an. Das ändert nicht mein Sinn, ja, ich bleib, wie ich bin. Wunderbare Nummer. Wunderbar, wunderbar. Das hat sich ein Schluckerl verdient. Ein Genuss, ein Genuss mit dir. Zum Wohle, meine Lieben. Euch gefällt's auch sicher anhand der Achteln. Absolut, die roten Achteln von eine, danke schön. Mir gefällt ja das, wenn man so sagt, so, mir raubt nix mehr Ruh. Dass es so der Wiener ist, nicht, der Phlegmatische und so. Phlegmatisch ein bisschen, ja. Aber gleichzeitig, egal wo du auf den Wiener triffst, fällt er nur herum. Fällt er nur herum, ja. Also irgendwie ist es ein Widerspruch, der aber tatsächlich so besteht. Ist so. Ist definitiv so. Ich mein, bei mir nicht, bei uns eigentlich nicht wirklich. Na ja, na ja, weiß ich nicht, aber für Wiener Verhältnisse, na ja, aber also, na, ich schon, ich schon. Grappert, Scheiße, der klumpert da, verdammt! Und so. Hau ja beim Fenster aus. Ja, wirklich, ne, so. Also mit Sachen oft, mit Leit ja weniger, mit Leit tu ich da nicht, aber über Dinge. Um Gottes Willen, nein, Menschen tät ich nie aus dem Fenster. Aber beim Dings bin ich mir manchmal nicht so sicher. Nein, nein, aber schon lang nimmer mehr, gell, mit dem Computer geschrieben. Gut, das funktioniert ja alles jetzt. Ja, ja, ja. Ja, weil ich mich halt auskenn auch, gell. Nein, aber so, aber na, beim Autofahren, ich mein, nein, ich bin eigentlich, stimmt, ich bin eigentlich auch sehr ruhig, ja. Aber ich denk mir das jetzt so. Wenn irgendwo stehen bleibst, nicht gleich mit dem Grünwerden sofort einen Kavalierstart drauflegst. Kommt von hinten schon: „Fahr weiter, Alter, gschissener, depperter Scheißkiwi, gib Gas.“ Weißt, und dann aber: „Mir raubt nix mehr.“ Aber es stimmt, das sind beide Attribute dem Wiener eigen. Absolut. Aber nur entweder oder. Also es ist beides gleich, na, geht auch schwer. Gleichzeitig, man kann entspannt fällen. Ja, man kann schon, genau, das ist ja der Trottel, ne? Aber das ist kein Fällen eigentlich, ne? Ja, wobei, es gibt schon auch diese Variante, nicht? Wenn einer so angeht und du siehst dann, wie so ein Wiener dann irgendwann einmal reagiert mit einem Atemzug und dann deppert. Ja, das zum Beispiel, ne? Das gibt's schon. Aber das ist gar nicht gemeint. Lass ihn doch, wenn man meint. Das bin ich halt so ein bisschen, lass ihn. Das zahlt sich gar nicht aus. Schau, da sind die Mädel. Da mach ich mir gar nicht die Hände dreckig. Richtig, richtig. Ein Hoch auf die Buam, sagt's. Jawohl. Der echte Wiener ist ein Ranzer. Ja, eben, das ist irgendwie so, aber phlegmatisch meistens, ne? Eigentlich schon. Man muss das so sagen, so im Überdurchschnitt, nicht? Weil es gibt ja solche und solche überall, nicht? Aber der Wiener, also ich sag mal so, ich sag einmal, es braucht recht lang, bis der Wiener Ja, bis staubt braucht's. Bis staubt braucht's. Apropos Staub, gleich gegen den Staub was machen. Das ist vorher nicht mehr ein bisschen was. Hätt ich auch machen können, aber jetzt ist spät. Wir machen jetzt was, hat mit dem Thema jetzt relativ wenig zu tun, aber mit dem echten Wiener. Hermann Leopoldi, 32 Groschen. Schon lange nicht gespielt, immer wieder mal gewünscht worden. Und jetzt hauen wir's rein. Die Nummer, ganz kurz dazu, 32 Groschen ist entstanden irgendwann in den Ende 20er, Anfang 30er Jahren, wurde nie aufgenommen, sondern erst wie der Leopoldi dann im Exil war, in Chicago, glaube ich, war das dann, gab's eine Aufnahme in einem Café, wo er gespielt hat. Ein Live-Mitschnitt. Ein Live-Mitschnitt sozusagen, ja. Und das war eigentlich lang das Einzige, was es gegeben hat. Und also das heißt, das Lied hat er erst aufgenommen oder wurde erst auf Tonträger oder irgendwie aufgenommen, wie er gar nicht mehr heim hat können, nicht? Also wie er tatsächlich ein Gefangener in der Freiheit war, sozusagen. Genau, ein Ausgestoßener. Naja, halt im Exil. Im Exil halt. Und 32 Groschen, und wie gesagt, das ist entstanden in den 20er, 30er, Anfang 30er Jahre wird's gewesen sein. Und vor allem die letzte Strophe ist da schon fast, möchte ich sagen, prophetisch. Es gibt schon so Zeiten im Leben, da geht einem alles daneben. Da lässt einem alles und jeder im Stich. Man zweifelt an allem, man zweifelt an sich. Und bin ich schon mal hin und wieder mir selbst und den andern zuwider, trag ich mein Gemüt in die Reparatur, in Gottes freie Natur. Dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwaldegg. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Umso leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen in der Nähe von Wien. Da draußen im Weltengetriebe, ja, da begegnet uns öfters die Liebe. Sie geht in Gestalt eines Mädels vorbei, mit lachendem Auge im lachenden Mai. Mein Mädel, das ist so bescheiden, dass mich alle Menschen beneiden. Wir küssen uns satt in der inneren Stadt, und wenn sie dann Namenstag hat, dann kauf ich ihr für 32 Groschen einen Feuerschein nach Neuwaldeck. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen, ganz in der Nähe von Wien. In allen erdenklichen Staaten, ja, da streiten die Herren Diplomaten, ob rechts oder links nur die Seligkeit wär, ja, so streiten sie hin und so streiten sie her. Und wie schon die Großen der Erde, ja, so macht es die folgsame Herde. Sie folgt ihren Führern durch dünn und durch dick. Aber ich, wann ich heer Politik, gell, ja, dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Feuerschein nach Neuwaldeck. Ja, da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen in der Nähe von Wien. Jawohl. Schöne, schöne Nummer. Ich find's leiwand, taugt mir sehr. Christoph Acker, und vollkommen zu Recht, um 32 Groschen kriegst heit nur noch eine in die Goschen. Na, net einmal das. Net einmal das. Net einmal das. Net einmal das. Schau, die Birgit is auch da, der Fuchs, Birgit Fuchs is auch da. Also, heit haben wir einen Trabauer. Einen Flascher Fuchs hab ich jetzt auch noch hergekriegt gehabt schon. Wer-ans, der kauft, bravo, Maria Luis. Wie war das vorher? Wer-ans nicht kauft. Ja, genau. Was war das? Z'ganz. Was heißt war? Is noch immer, is noch immer. Ja, freilich, aber halt keine Radiowerbung mehr, nicht? Aber is noch immer, glaub ich, am Prospekt steht's immer noch. Wer-ans nicht kauft. Z'ganz. Gleich Werbung, gleich Werbung machen da. Was haben wir da? Der Raffi. Die Wiener und Steirer passen gut zusammen. Ja, das stimmt wohl. Ja, das stimmt. So, schau, die Achtel vor 9, danke euch vielmals. Schau, Christoph, da, bin heute nicht dabei, aber schnell mal Daumen hoch. Also, danke dir. Danke dir schön. Super. Josef Tatl, Josef Tatl ist. Von wo ist er denn? Schreibt er schon? Schreibt er nicht. Hat er noch nicht geschrieben. Ah, das interessiert mich aber sehr. Ja. Roman ist auch da und schreibt Bravo. Roman schreibt Bravo. Und wir sagen zum Roman, danke dir schön. Sehr zum Wohl. Ich weiß nicht, ob du bei uns schon mal warst im Chat. Wenn nicht, dann herzlich willkommen. Taugt mir, dass du dabei bist, und auch Bravo retour. Jawohl. Bravo Roman, bravo alle. Der Wolfgang, da fehlt noch mal eine schräge Wiesn. Da haben wir auch schon länger nicht gespielt. Ja, machen wir schräge Wiesn. Vielleicht machen wir ein Medley draus. Schauen wir mal. Ein Hit jagt den nächsten heute. Schräge sind 10, gell? Komplett da. Ja. Da magst dann in gleichen Ding zum Stadlauer. Übergang. Ram, pa, pam, taram, tadam. Ach so, ja, das war ja nicht D in A, gell? Na, was? Nein, ich spiele die Einstellung in G. Ja, na, das passt auch dann. Ja. Ich spiele in G weiter. Ja, bei Gelegenheit, nicht? Aus die Umme. Ja, ja. Hat er geschrieben aus dem Wohnzimmer. Christoph Acker, siehst, ich hab das nicht geschrieben. Also, Josef Tatl aus dem Wohnzimmer, nicht in der Badewanne. Ja? Super. Schon in Ordnung. Man muss nicht immer baden gehen. Da war er vielleicht sogar schon. War er vielleicht schon, ja. Bin bereit, bin bereit fürs Intro. Kennen Sie die Gschicht vom Franz net? Also bitte, wann's net wissen, wie die geht. Dann erzähl ich gern Ihnen jetzt von einer Wiener Spezialität. Der Franz hat allweil Zeit und Zeit so viel am frei, und die verbringt er gern in der Natur. Da braucht er kein Benzin, fahrt mit der Tramway hin. Und wenn man fragt, sagt er immer nur: Ah, schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall, ich brauch keine Misslicht, kein reichen Papa. Mein Miezl, mein Miezl, ja, die liebt mich so a. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz und kein Tamtam. Ich fahr net fort, ich bleib daheim und blos am Kamm. Ah, schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall. Wenn auf der Rossauer Lände dann so gegen Ende Mai der Flieder blüht, dann wollen alle Leut verreisen, fahren mit der Eisenbahn dann alle mit. Und da bleib ich stur bei meiner Iwwerfuhr, weil ich für keine Luxusreisen bin. Ich hab noch als Gepäck en alten Ländler, check den Bradi auf und büsel vor mich hin. Ah, schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall. Ich brauch keine Misslicht, kein reichen Papa. Mein Miezl, mein Miezl, ja, der liebt mich so a. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz und kein Tamtam. Ich fahr net fort, ich bleib daheim und blos am Kamm. Ah, schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall. Sie kennt alle, die jemals am Friedhof dort waren. Künstler und Hackler, Generaldirektoren. A jeder tut sie freundlich grüßen, egal ob's groß oder klein müssen. Dafür hat man ihr was ins Kerberl rein. Ja, bei der Zenzi hört man gerne. Mein Schatzl is a Häuselfrau am Friedhof in Stadlau. Ihr Handschuch gelb, des Schierzl blau. Mein Zenzi, ja, mein Zenzi aus Stadlau. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heil'ge Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und net verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Stern. Und nach em Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, des Fleckerl, des mir allein nicht gehört, dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, des allerbeste Tröpferl Wein. Reiß es auf! Klagenfurter. Vor 20, 30 Jahren, da war im Kiewerk noch allein. Da hat's sonst nix wie saubere Buam und saubere Dirndl gegeben. Und Hansel tanzt um mein Strumpf, das war ein gewisser Freund. Du siehst, das war halt dazumal noch wie gesunde Leit. Wann der Resi Kattel gesungen und es war gewiss kein Pflanz. Kecke Tanz und Lieder war man von den Dirndl gewohnt. Der dicke Pepe, Karl und der Franzl, alle drei, ja, haben's vertanzt und umgestrumpft, da waren wir gleich dabei. Heit geht's mit em Singe schwer, mir haben kei Stimm net mehr, Tanzlieder net so, mir sind aus Heu und Stroh. Ja, ja, mir geht's schwer, da muss ein Fehler sein. Mir haben auf der Welt keiner mehr ein Glück zu sehen. Heit war die alte Zeit bei mir leider nur im Traum. Und hat so viel erzählt von ihr, leider nur im Traum. Sie hat mir manches Bild gezeigt, da hat noch Johann Strauss gegeigt. Wie ich beim Mutter war, war alles verloren. Ballett. Jawohl. Sie hat mir manches Bild gezeigt, da hat noch Johann Strauss gegeigt. Wie ich beim Mutter war, war alles verloren. Drum schramme, tut's uns net verlassen, weil Wien wär ohne euch net Wien. Was nutzen uns die alten Gassen, wann die Gemütlichkeit mit euch dahin? Wir haben schon dudelt, da is ein Kleiner, drum haben wir unsere Schrammen gern. Mit so viel Herz spielt uns sonst keiner. Mein Wiener Lied, wie's mir gehört. Wir haben schon dudelt, da is ein Kleiner, drum haben wir unsere Schrammen gern. Mit so viel Herz spielt uns sonst keiner ein Wiener Lied, wie's mir gern hört. Ein Mörderpott. Mörder-Medley. Ja, ja. Kann ich nicht ausstrecken mit dem. Patrick, du musst den Finger heben, alles. Was ist Finger? Nee, was ist Finger hin? Was sind Finger hin? Nee, sie muss nicht spannen. Das hab sogar ich gesehen aus dem Augenwinkel. Christoph Acker. Ja, ja. Pass auf, ich vor, damit ich nicht vergiss. Weil Hubert aus Garmisch hat geschrieben, habe ich einen Fünfer bei PayPal ein ins Körberl gelegt. Ich danke dir vielmals. So, und während ich da jetzt auch weitere Animationen ausspiele, so, kommen wir jetzt, was? Noch einer? Mit dem Finger? Ja. Ja, nein, der passt, ist schon gut. So, das heißt, müssen wir jetzt zweimal läuten oder einmal? Wie ist das? Ja, zweimal sowieso. Pass auf, dann läut ich für den Hubert aus Garmisch. Jawohl. Herzlichsten Dank für dein Schmattes. Und du natürlich jetzt dafür unseren Christoph Acker. Jawohl. Jawohl. Und natürlich, selbstverständlich, wird auf euch auch getrunken. Dankeschön. Zum Wohle. Aber er zittert. Ja, bitte, und während du nachschenkst, kann ich ja ein bissel sozusagen, Es ist schon nachgeschenkt. Was will er? Der kommt gar nicht dazu. Na ja, na ja, nein, ich würde sagen, haut was rein. Entschuldigung, Josef Tadl geht schon schlafen. Gute Nacht, gute Nacht, Josef. Pepe, war ja, dass du dabei warst. Gute Nacht. Nein, ich wollte nur sagen, weil haut was rein, wir brauchen es ja dringendst. Nachdem alle anderen Bälle angesagt sind, nachdem alle Hofburg, wir haben ja nur in der Hofburg gespielt jetzt, ne? Ja. Und die sind alle angesagt, also die Bälle sind nicht angesagt worden, sondern die kleinen Säle. Aus Energiespargründen, weil sie es nicht erhazen. Wurde das Dachfoyer, der Gardesaal und der Schatzkammersaal und dergl und dergl und dergl. Also einige Musiker, Kleinmusiker, sag ich jetzt einmal, die jetzt nicht unbedingt große Tanzmusik spielen, sind also eingespart worden und das Ganze, wie gesagt, wir haben es erfahren Anfang, also in der zweiten Jännerwoche. Anfang zweiter Jännerwoche, ja. In der zweiten Jännerwoche haben wir es erfahren, so auch andere. Und natürlich ist uns das flöten gegangen. Ich finde es halt blöd, ne? Ich finde das wirklich blöd, dass man das erstens so kurzfristig macht, zweitens, dass man Energie sparen muss, weil ich glaub, das Leben ist eh so leiwand, rennt eh alles gut, rennt eh alles gut. Eh kein Problem. Für jeden Scheißdreck haben wir Geld, aber zum Hazen nicht. Der ganze Ball ist sonst da. Ich mein, wenn man jetzt den Schatzkammersaal zusperrt und das Dachfoyer zumacht, ist so viel Energieeinsparung oder was? Ja, na ja, es wird schon eine Einsparung sein, aber es ist ja Wahnsinn eigentlich, ne? Gut, daher verlieren wir eine unglaubliche Summe. Und diese unglaubliche Summe hoffen wir stark, dass wir. Keine Sorgen, ihr werdet das kompensieren. Dass wir, genau. Na. Also falls zum Sparen, aber. Ist ein Wahnsinn, ist ein Wahnsinn. Eigentlich bin ich so frech, gell? Eigentlich bin ich so frech. Frechheit, ja. Ja, du magst ja nur mit, sozusagen, weil du mich halt nicht allein sterben lassen willst. Aber aus Höflichkeit quasi, weißt du. Aber nein. Also auf jeden Fall haut's rein, wenn's euch taugt, wenn euch für die Musik der Schmattes immer willkommen, in jeder Höhe natürlich. Ganz klar. So, der Raffi sagt: „Patti und Klaus, ihr seid heute wieder Hochform.“ Taugt er für mich. Schau, Uli Slonek sagt's auch. Heute seid ihr wirklich gut drauf. Taugt er schön. Das ist ein großes Lob. Ich hab jetzt geglaubt, ich brauch das Geld für ein neues Moped. Das brauch ich immer. Hackerl, brauch immer Geld für ein neues Moped. Aber ja, aber nicht akut, sag ich jetzt einmal. Er hat eh zwei Mopeds. Also. Ja, der Matthias Mariacher fragt richtig, wieso da hazen sie es nicht mehr? So kalt ist dann auch nicht, ja. Sie haben halt das eingespart. Aus Energiespargründen. Aber ich finde es wirklich irgendwo, ich mein, ganz ehrlich, wirklich, haben sie es halt eingespart. Es ist jetzt nicht so, dass uns die Bälle ausfinanziert haben, aber es ist schon ein schöner Brocken Geld, der da wegfällt. Und vor allem kurzfristig. Das ist nicht, und das finde ich eigentlich das wirklich Verwerfliche allgemein. Also das ist jetzt ein Beispiel für vieles, was sich in der Branche anspielt. Das ist einfach von heute auf morgen. Das haben wir beim letzten Mal schon besprochen gehabt. Diese Handschlagqualität gibt es nicht mehr. Und auch das ist alles wurscht. Und alles, was mit, ich sag mal, je öffentlicher, also öffentlich, wie sagt man da, je offizieller im Sinne von, je mehr Staat oder je mehr öffentliche Institutionen die Finger im Spiel haben, ist unsere Wahrnehmung jetzt, bitte, ich will da niemandem zu nahe treten, aber je mehr die Finger im Spiel haben, desto eigentlich, wie sagen wir, unzuverlässiger ist das Ganze. Das muss man wirklich sagen. Gell? Es ist absolut so. Das Vertrauen ist nicht mehr so da wie früher, ne? Ja, gut, ich hab früher auch kein Vertrauen gehabt, aber. Na ja, wenn man mit Leuten gesprochen hat und sich was ausgemacht hat, war's ausgemacht. Ja, nee, ist eigentlich schon was. Was liegt, das biegt, oder? Genau so ist es. Und ja, wie gesagt, es kann ja immer was dazwischen kommen. Ich bin der Letzte, der dann auf das beharrt, nicht? Sondern halt, wie man im Wald reinruft, so geht's dann aus. Aber es ist wirklich teilweise zu bemerken. Ich hab das auch gehabt mit dem Uber-Fahrer zum Beispiel. Ja. Das ist jetzt eine andere, aber das ist die gleiche Geschichte. Ich bin im Regen gestanden am Philharmoniker. Weil gewartet auf ihn. Nein, du bist unterm Dachl gestanden, Hefler. Ich bin im Regen gestanden, ne? Passt. Ich ruf mir ein Uber. Mit dem Handy, ne? Man ist ja up to date. Ich ruf mir ein Uber. Denk mir, bei mir, das ist eine Sackgassen, das ist blöd zum Umdrehen, ich geh ihm entgegen. Der braucht mir da nicht, dann mach ich ihm aus im Treffpunkt vorne an der Kreuzung, dann braucht er nicht reinfahren, herumfahren. So, in 4 Minuten ist er da. Na gut, dann zieh ich mir die Schuhe an, dann zieh ich mich an, zack, bumm, geh viere zur Kreuzung. Steht noch immer, in 4 Minuten ist er da. Denk mir, na gut, der braucht ein bissel. Und dann sieht man ja, wo der fährt. Und der fährt in der Weltgeschichte herum. Und nach 10 Minuten hab ich ihm dann geschrieben, erst, Alter, also ich hab das net, heißt Alter geschrieben, aber halt quasi so gemeint, dann, ja, so, Alter, kommst du irgendwann zu mir auch oder was ist mit dir? Und dann hat er storniert, die Fahrt. Ich dacht, Alter, jetzt wart ich 10 Minuten im Regen, also net im starken Regen, aber trotzdem, jetzt wart ich 10 Minuten und du Volltrottel bist nicht fähig herzufahren und stornierst nach 10 Minuten. Und warum nimmst du die Fuhr überhaupt auf? Ja, warum nimmst du die auf? Du gieriger Schelm. Der Dings hat eh geschrieben, die Gier ist ein Luder. Gier ist ein Luder. Wer hat das geschrieben? Ja, Wolfgang hat das geschrieben. Wolfgang, genau. Ja, Gier ist ein Luder, ja. Jawohl, Thomas Bussmann vom 2. Bezirk, weil das ein super leiwand Papa, Thomas Bussmann, jawohl. Solange ihr noch das Geld für das Multimedia-Team habt, ist alles in Ordnung. Ja, na, für ein Ackerl können wir uns leisten, das ist überhaupt kein Problem. Wir saufen und wird ihnen auch nicht kalt. Richtig, Michael Unger. Wir hätten auf jeden Fall Lösungen parat gehabt, aber genug, genug. Nein, aber es ist wirklich, es ist eigentlich arg. Und wo sparen sie eh schon wieder? Weißt, und klangheimlich, das kriegt ja keiner mit. Das kriegt man ja in der Öffentlichkeit gar nicht mit. Überhaupt nicht, ne? Und das ist schon für viele, also bei uns ja nicht, wir haben ja nicht so viele Bälle, ne? Also es waren jetzt zwei Hofburg-Bälle, was wir uns, also das überleben wir. Na, aber drei es gibt eigentlich. Drei, stimmt, ja, stimmt. Aber es ist ja so, da sind schon viele Musiker, die eigentlich diese Saison, für die ist das eigentlich einer der Hauptbrocken, nicht? Logischerweise. Es gibt ja wirklich Ballformationen, die Ballmusik machen. Ja. Und die sind Jänner, Februar, spielen die 5 Tage in der Woche. Richtig. Und die verlieren es, weil es ist ja nicht nur die Hofburg, es sind ein paar andere auch noch. Also die haben jetzt mehr, die haben jetzt, was ich jetzt so mitgekriegt habe von einem Jazzmusiker zum Beispiel, der hat zwei Drittel von seinem Geschäft verloren. Verloren. Das kriegt ja keiner mit, da weiß ja keiner. Dann sagt dann vielleicht wieder irgendeine grüne Kultursprecherin oder was, wir können wieder Konzerte machen am Balkon. Am Balkon, ja. Oder irgend sowas. Warte, da steigt mir das Geimpfte auf. Mir raubt nix mehr Ruhe. Ich immer so, eins, zwei, drei, drei, zwei, eins. Und geht Scheiß. Ah, Entschuldigung. Ja, ja, sparen dann die Oberen immer bei den kleinen Kunst und Musik, auf das pfeifen se, da kommt dann der Galle hoch, ja. Marie-Louise Leb, es ist ja so, was soll man machen? Liebe Grüße aus dem Weinviertel an alle, Roland Speer, jawohl. Grüß dich, da ist die Natascha sicher auch nicht weit. Liebe Grüße an euch. Und an alle anderen, die vielleicht zuschauen. Ja, unbedingt, unbedingt. So, dann werden wir gleich wieder was spielen. So, genug aufgeregt, also aufgeregt, aber das wollte ich nur gesagt haben, wie es halt so geht. Und ich wollte das sozusagen in unserem kleinen, dezenten Rahmen in die Öffentlichkeit bringen. Weil das eben wirklich komplett vorbeigeht. Da schreibt ja keiner drüber. Das interessiert auch niemanden. Es wird einfach gestrichen. Da spielen einfach ein paar Musiker weniger. Und wie gesagt, bei uns, wir verlieren drei Bälle, schlimm genug, aber es verlieren einige wirklich eigentlich so das, die Existenzgrundlage. Ja, aber zumindest Existenzgrundlage, dann ist schlimmer. Aber naja, aber bei manchen kann das schon durchaus sein, ne? Ja, die leben nicht nur vom Winter, nicht? Also das nicht. Aber sie verlieren schon massiv, sagen wir so, ne? Das ist so, wie wenn du am Wiener Christkindlmarkt ein Standl hast, da gibt's einige, die leben davon. Naja, nur vom Christkindlstandl. Du bringst, ja, aber da bist du selber schuld. Nein, also wenn man nur von dem lebt, ist man selber schuld. Das ist die Haupteinnahmequelle im Jahr, ne? Ja, das sind so wie manche auf der Wiesn, nicht? Die leben nur vom Kellnern auf der Wiesn beim Oktoberfest, ja. Ja, aber ich mein, das ist dann schon hasardieren ein bissl, nicht? Ich mein, da bricht da eins weg und dann bist du natürlich, dann ist dann blöd. Aber ich mein, Existenz, dann hast du was falsch gemacht. Also wenn du sagst, das hängt alles ab von den Bällen. Aber natürlich ein Großteil, also mit denen hab ich jetzt weniger Mitleid. Wenn du jetzt ein Ballorchester hast und das machst du eigentlich hauptberuflich, also das Ganze. Naja, aber es hat ja keiner nur ein Ballorchester und sonst nichts. Ne? Die spielen ja da hoffentlich woanders dann alle. Ne? Aber es ist einfach ein Riesengeschäft. Es ist, wenn du jetzt sagst, also da wirklich so wie so manche Jatzer oder so Big-Band-Partien, naja gut, das Hauptgeschäft ist in der Ballsaison. Und das ist natürlich, wenn die wirklich viel spielen, und weil so viel gibt's, so viel Gute gibt's auch gar nicht, ja. Und die spielen dann auf den Bällen, naja, und im Jahr, wenn sie dann nicht mehr so viel spielen, das wisst schon, aber es ist natürlich auch jeder Einzelne wird schon noch woanders auch noch was. Natürlich. Aber du verlierst einfach einen großen Stock, ne? Einen großen Teil. Wir haben immer gesagt, allein so diese drei Bälle, also die vier Bälle eigentlich jetzt mit dem Ding, mit dem Philharmonikerball, die vier Bälle haben uns immer die kalte Jahreszeit finanziert. Ist jetzt nimmer so, ist aber auch, ja, bei uns ist zum Überleben, aber eben für manche nicht. Trotzdem ist. Aber es geht eben so einfach vorbei in der Gesellschaft. Das wird gar nicht erwähnt. Ne? Die Medien berichten sowieso nicht, weil, zu was? Ist ja keine Zielgruppe. Und ja, und irgendwie, das finde ich schade, dass das halt so daneben geht. Ne? Deswegen habe ich das so erwähnt. Es gibt so viel Trotteln auf der Welt, sagt der Michael Unger, und das kann man eigentlich genauso stehen lassen. Na, das gibt sogar ein Gleckerl. Michael Unger, das gibt sogar ein Gleckerl. Jetzt klingelt's bei mir nicht. Es gibt so viel Trotteln auf der Welt, es gibt so viel. Weil die Bredlspitzen, gell, haben das gesungen. Ja. Ja, der Wolfgang gibt ihm auch recht. Und der Fritzl Stadtgurs gibt ihm auch recht. Der Grand Seigneur, mehr Bier, mehr Wein, mehr Wiener Musik, unbedingt. Vogel am Baum, ja. Als Angestellter gibt es auch nur ein Einkommen. Also bin ich auch ein Assassin. Naja, aber da gibt's gewisse, naja, ich mein, es ist ja bei, ich sag jetzt mal, bei diesen Jobs, nicht jetzt, wenn du wo angestellt bist im vollen Umfang, weil den kannst du ja nicht so leicht verlieren. Aber, also da muss schon viel passieren, aber natürlich, wenn du jetzt wirklich nur von einem Job abhängig bist. So weißt du, von einem, weiß ich nicht, jetzt, also etwas, wo du jetzt nicht voll angestellt bist und deinen Eigenwert dort einbringst, dann ist es schon. Und ich mein, es ist etwas anderes als Musiker, oder es ist auch jeder Unternehmer wird sagen, wenn ich nur einen Kunden hab, der zwar super zahlt, der eigentlich unsere Firma am Laufen hält, und wenn der Kunde mal ausfällt, ja, der stirbt oder wie viele Firmen fallen oft. Wenn ein großer fällt, fallen ja viele Firmen mit. Und das ist ja auch das Diversifikationsprinzip, wie beim Anlegen, gilt ja auch für Unternehmer. Ne? Und ich meine, jetzt als Musiker, das war so, wie wenn ich sage, ich spiele nur, weiß ich nicht. Ich spiele nur Frühschoppen. Ja, oder ich spiele zum Beispiel nur Veranstaltungen von einer Partei, Hausnummer. Und dann irgendwann geht mein Protégé in Pension oder wird angesagelt und auf einmal kriege ich nichts mehr. Oder ich bin Hausmusiker in einem Hotel. Ich spiele nur in dem Hotel. Genau, ja. Nur in dem einen Hotel. Das kann, das kann Jahrzehnte gut gehen, ja, aber es kann auch relativ schnell vorbei sein. Kann es auch sein, ja. Dann hast du aber nichts anderes, weil es kennt ja sonst keiner, das Heizen vom Foyer nicht mehr leisten. Müssen die aus. Müssen die aus, ja, nicht? Nein, aber es ist schon, also man, wird die Pianobar gesperrt, weil es es nicht mehr gibt. Genau, ja. Das ist schon weg, nicht? Was, 20 Jahre Hausbier. Und Corona war so ein Beispiel. Ich meine, Corona hat natürlich wahnsinnig viel Das hat noch viel mehr gestrichen, nicht? Aber das war eben so ein Beispiel. Du sagst jetzt, auf einmal kann ich das gar nicht mehr machen, nicht? Und das ist halt schon, also man sollte schon schauen, dass man immer mehrere Kundschaften. Das hat übrigens der, wie hat denn der geheißen? Der von General Electrics, der langjährige CEO, der Walsh, Walsh hat der geheißen, glaube ich. Und der hat das nämlich damals, der hat das nämlich eingeführt damals, der hat das gelernt, ja, weiß ich nicht mehr, in seinen Anfangs-, also in den 80er Jahren oder was, hat der das nämlich gelernt bei einem Militärseminar. Hat er gesagt, was soll ich von einem Offizier lernen jetzt bezüglich Unternehmen? Und der hat das gebracht, der hat das ihm gesagt, man sollte seine Einnahmensquellen diversifizieren, verteilen. Und das war dann dieses, angeblich war das sehr revolutionär in der Firmenwelt, dass der das General Electrics alle Abteilungen, was es gegeben hat, also alle Bereiche, was abgedeckt worden sind, dass das, was weiß ich, einer nicht mehr Umsatz machen hat dürfen als, ich sag jetzt irgendwas, 20 Prozent vom Gesamtumsatz. So irgendwie. Dann hat man, wenn der mehr gemacht hat, dann ist schon eine zweite Abteilung aufgemacht worden oder so, oder was weiß ich, so irgendwie. Ja, ja. Der hat nicht mehr machen dürfen. Genau das ist eigentlich gemeint. Natürlich sind wir nicht General Electrics. Nein, wir sind die 16er Buben. Wir sind die 16er Buben. Und ich meine, das ist schon eine andere Kanone als so ein Pieperl-Konzern. So, auf jeden Fall habe ich wieder mörderisch was Gescheites gesagt. Schau, der Straßenhans ist da, jawohl. Straßenhans, grüß dich Gott. Zeit für mein Lieblingsschimpfwort, Roland Sperk. Lauter Arschlöcher, jawohl. Einmalig, einmalig. Ich frage mich in letzter Zeit auch öfter, wo man die Obrigkeit auf die Eier aufhängen könnte. Auf jeden Fall gehören die aufgehängt. Die Eier oder die Obrigkeit? Naja, Ackerl, auf jeden Fall glaube ich nicht, dass du weit weg bist von der Wahrheit. Wo der Tommy gespielt hat, sagt der Rudi Korbes, hat der Direktor voriges Jahr gesagt, ihr spielt um die Hälfte oder ihr könnt gehen. Ja, genau. Das habe ich persönlich vom Tommy her gehört. Ja, richtig, ganz, stimmt, ganz schlimm. Ja. Stimmt. Das war, ja. Ein großes Haus. Ja. Eines der größten. In Wien. In Wien, ne, kann man sagen. Kann man sagen, ja. Eines der fünf größten Häuser. So, dann ist es noch. Weltweit eigentlich. Ja, ja, weltweit. Renommiertesten Häuser. Weltweit, aber absolut, ja. Nicht von der größten, aber vom Renommee her, ja. Gut, weiß ich nicht, da gibt's schon noch, es gehört sicher zu den Großen, aber jetzt nicht zu den fünf Größten, das meine ich jetzt. Also, da sicher nicht. Ich weigere mich, ich weigere mich. Nein, aber das gibt's ja in anderen Ländern noch mal ganz andere Qualitäten. Aber es stimmt natürlich, eines der größten Häuser Wiens. Und die haben original gesagt, das kann ich mich erinnern, ja. Haben gesagt, mir zahlen euch die Hälfte, ihr könnt's gehen. Genau. Ja. Ja. Schau, leiwand, die Marie-Louise bestellt jetzt für uns einige Gigs beim Universum. Danke da schön. Ja. Aber Marisa, also gut, bitte, bitte nur leiwande Gigs bestellen. Wenn's geht, was? Leiwande. Ja, muss man aufpassen, nicht? Mit diesen Bestellungen beim Universum. Man muss da wirklich verdammt aufpassen. Dann sagst du, ich will mehr Gigs, zack, hast mehr Hacken, verdienst zum Beispiel vielleicht gar nicht so viel mehr. Verdienst vielleicht wenig. Oder gehen da alle am Zager durch, oder? Du spielst zwar dann, was weiß ich, sechs Gigs in der Woche. Ja. Oder schau, wir zum Beispiel haben zweimal in einem veganen Restaurant gespielt. Ja, das war aber nicht einmal zuwider. Nein, es war nicht einmal zuwider, aber wir haben uns schön geredet. Aber trotzdem, nicht? Und gut zahlt war's auch. Ja, gut zahlt war, ja, wir sagen ja, wir haben so einen schön. Ja, aber sag, nein, das war eh leiwand, war sehr, sehr, sehr exotisch. War nicht zuwider. Nein, das hat Spaß gemacht. Ja. Veganen Restaurant. Das war schon lang, war lang her, gell? Sehr lange, lange her, ja. Sicher schon 7, 8 Jahre. War länger. Länger. Ich hab grad mit Studium angefangen. Na, fertig, fertig. Ich war kurz und ich war fertig. 10 Jahre her, ja, ja. Ja, sowas. Also, wir sind mir eh nicht. Also, danke schön, Marie-Louise, fürs Bestellen. Das Wichtigste ist eigentlich, sind eh die Leute. Also, wenn du sagst, weil Bezahlung, das ist ja eh nicht, das machst du eh vorher aus und es wird schon passen. Aber, und da gibt's halt bessere, schlechter oder nicht so gut bezahlte, so muss man's eigentlich sagen, weil schlecht bezahlt nimmst du ja gar nicht an, nicht? Also, genau, also so ist es, ja. Und es gibt halt ein paar Sachen, die du trotzdem annimmst, aber das machst du dann aus Freundschaft jemandem gegenüber oder eben, weil die Leute halt extrem leiwand sind zum Beispiel. Und das ist zum Beispiel für Seelenheil ist das das Wichtigste, die leiwandsten Leute. Weil ich würde nicht spielen wollen, um die Burg nicht. Würde ich spielen wollen für viel Geld, wo mir jeder Auftritt nur Nerven kosten tät. Das bringt nichts. Nur am Arschgeld quasi, ja, sozusagen, ja. Sozusagen. Das Geld will ich gar nicht haben. Also es sei denn, ich spiele, dann wenigstens das Geld. Aber Rudi Korbes schreibt auch wahre Worte. Wenn Lügen kurze Beine hätten, hätten manche Politiker Hornhaut auf die Goggerln. Ja, das ist großartig. Jawohl, genau, fürs vegane Restaurant. Einst hat mir meine Mutter gesagt: Bub, wann di der Hunger plagt, tu net naschen, iss was Gscheits, schau, Gemüse hat sein Reiz. Weiß gar nicht, wie's weitergeht, und du wirst net kugelrund. Ich war frühreif in mein Leben und hab ihr als Antwort gegeben: Ich brauch keine Brokkoli, weil ich steh net sehr auf die. Bleibt's daheim mit de Exoten, ich will en Kümelbraten. Geschmackig, fettig, knusprig und hoffentlich net zu gesund, dann hab ich a kei Aversion gegen e zweite Portion. Klein in der Kirche vom Kahlenbergerdorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich. Und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Ich sitz auf der Wiesn am Großalm im Mai, die Box hat zerrissen, ich find nix dabei. Der Schmetterling fliegt mir um die Nasn herum, ein Fink frisst ein Flieg, aber ich pfeif nicht drum. An Arbeit denk ich nicht einmal mehr im Traum. Ich fühl mich so frei wie ein Vogel am Baum. Und kommt ein schönes Dirndl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud. Ja, was brauch ich schon mehr? Zwei Äigerl schauen fest in die meinen hinein, als sagen sie, möcht ich deinige sein. Aber nach ein paar Busseln sag ich, geh schön heim. Ich bin aber frei wie ein Vogel am Baum. Es wird gezwitschert. Und steht eines Tages der Winter vor mir, sag ich, lass ich doch gar gehört er zu mir. Dann mach ich noch einmal die Augen fest zu, seh wieder vor mir die schöne Natur, denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Und ein Outro von dir, bitte schön. Ich wollt den orchestral klingen lassen, diesen Ton. Sehr schön. Bleibt ja doch nur ein Ton, nicht? Ja, ma gemütlich gemacht, gemütlich gemacht. Du, pass auf. Gleich mal einen Schluck reinhauen. Gleich mal einen Schluck reinhauen. Und ich sag, wenn die Sau mit vegan gefüttert wird, muss der Kümmelbraten auch vegan sein. Ja, das sind so Theorien, Ackerl. Wie soll ich sagen? Ein Ton genügt, Skyline erkenne ich sofortissimo. Mein emotional-musikalischer Favorit. Danke, Sechzner. Peter Falk, danke schön. Super leiwand. Und gleich mit deinem Glockerl ein Glockenschlag. Dankeschön, die Achteln von eine, danke vielmals. Ja, drum sag ich, also, ein Rindfleisch ist vegan. Laut der Theorie. Ja, laut der Theorie schon, nicht? Aber ich mein, es ist halt, und dann doch irgendwo auch wieder, nicht? Ich mein, das Rind ist vegan, das Fleisch wiederum halt nicht, nicht? Ja, ja, ja. Das ist, ich mein, kann man streiten natürlich, aber nicht wirklich eigentlich. Eigentlich nicht wirklich. Ich hab jetzt eine mörderische Idee, haben wir auch schon lange nicht gespielt. Ja. Aber wie fangt's an? Gehst mit, gehst nicht? Wie fangt's an? Grad oder ungrad? Grad oder ungrad, ja. Wart, wart, bevor es da war, bevor es da war. Oh, ich sehe, der Stoff gehört nachgeschenkt. Selbstverständlich. Während du nachschenkst, hau ich gleich wieder eine. Was du wegen Schmattes. Muss ich mir schon wieder so einen neuen Banner, danke schön, schon wieder. Muss ich mir wieder so einen neuen Banner machen? Kann ich mal machen, nicht? Ist ja schon, ist schon älter jetzt. Schon älter jetzt, ja. Ist ja eingeführt auch, kann man sagen. Ja, ich müsst aber dringendst eigentlich auf, damit ich entspannter bin. Was der immer aufs Häusl rennen muss, das ist ja Wahnsinn eigentlich. Was heißt, die wer ja wohl einmal während der Sendung austreten dürfen. Eine Blase wie ein Spatz. Ja, 30 Jahre Sechzner, Buam, natürlich, das hätte uns, wir hätten das durchgespielt in früheren Zeiten. Ja, aber da, was? Aber ihr entschuldigt mich kurz. Ich mein, was soll man machen? Früher ist gegangen, Wien, Salzburg, Wien sind wir gefahren, nicht? Ohne stehen bleiben. Ja, ihr leitet mich aus. Heute fahren wir von Wien, von da, vom 21. bis zum Taschl mit drei Zwischenstopps. Naja, was soll man machen? Na, machen wir, es sind sechs, weil jeder dreimal muss, aber nicht zur gleichen Zeit. Ne? Das ist halt so. Also die Blase ist nicht größer geworden im Laufe der Jahre. Die ist nicht so mitgewachsen wie die Wampen. Aber was soll man machen? Ne? Was will ich spielen? Gehst mit, gehst mit, gehst mit. Grad oder ungrad fangt das an. Warte, ich muss kurz einmal üben. Nicht? Ja, genau, das bringen wir schon zusammen, das bringen wir schon zusammen, das bringen wir schon zusammen. Ja, Butön, Christoph, Butön. Die Nummer gibt's immer nicht noch. Butön ist eine gute Idee einmal. Die muss er machen, die muss er machen. Es bleibt ihm nicht über. Das ist einfach so. Es bleibt ihm nichts anderes. Nein, die Steirische ist heute nicht parat, weil ich war vorher noch weiter unterwegs drum. Aber nächste Woche kommt ja die Pawlatschen wieder aus der Klause Klaus und da hab ich natürlich die Steirische Harmonika mit. Nächste Woche, weil es ist ja anstatt des Jägerballs ist ja nächste Woche die Special Jagd Edition Pawlatschen sozusagen, nicht wahr? Und da gehört natürlich die Steirische einfach dazu. Naja, ist doch was, ist durchaus auch möglich, nicht? Also, ich trink halt wie ein Spatz meistens, nicht? Wie lang man so an dem Schluckerl da zuzeln kann, wenn man mit dem Auto unterwegs ist, ich wundere mich immer. Aber es ist so, Sicherheit geht vor. Ich hab grad angekündigt, unsere nächste Jagdpawlatsche. Pawlatschen. Die Jägerpawlatschen, weil nächste Woche ja der Jägerball am Montag ist. Richtig. Und nachdem wir nicht spielen, aufgrund von Heizkosteneinsparungen, machen wir leiwande Pawlatschen. Wir heizen uns extra warm ein. Dass wir extra in der Stube viel schwitzen. Haben wir ordentlich ein Holz rein. Wir heizen ein und lassen die Tür offen. So schaut's aus. Aus Protest. Aus Protest. Ja, nein, wir werden sozusagen dann wirklich an. Da haben wir die Steirische mit und da. Ein Schwäbe ist ein Blödsinn, aber wir werden uns irgendwas Jägerisches einfallen lassen. Schau. Alte Hitten war ganz so. Ja, Ronald, werden wir auch noch machen. Eine gute Idee. Die haben wir jetzt eh jedes Mal vor. Haben wir jedes Mal gespielt eigentlich? Ja. Macht aber nichts, ist ja schön. Der Klaus hat keine Blase wie ein Spatz, der sauft halt nur wie ein Loch. Was ich, der Ackerl, es ist zwar frech, aber, ja, ich mein, er hat halt eine Erklärung, die nicht von der Hand zu weisen ist. Bravo, Ackerl. Ich spar schon. Aber für die Nichtkenner, der Pawlatschen, muss man dazu sagen, er sport net, weil er so rücksichtsvoll ist. Ich hab schon gehört. Sicherheit geht vor, hab ich gesagt, ne? Ja, ja, klar. Weil mit dem Automobile fahre, ne? Eben, der Fahrer darf sich zurückhalten, ne? Weißt du, so sind wir, das ist net, der Fahrer muss sich zurückhalten, der Fahrer darf sich zurückhalten. Der wird net ausgeschimpft von den anderen, ja. Jawohl, also, gehst mit, gehst mit, ne? Nächste Woche. Grad oder ungrad, der, was das Glick hat, der zieht wo ein und alles gheert sein. Draußen in der Vorstadt, dort rennt der Stoß grad. Kommt kenner rein, dann sitzen mer alle beim Wein. Gehst mit, gehst mit, gehst mit, gehst mit, sonst geh ich ganz allein, sonst geh ich ganz allein, sonst geh ich ganz allein. Gehst mit, gehst mit, gehst mit, gehst mit, sonst geh ich ganz allein, sonst geh ich ganz allein bei der Nacht. Zwei Kreuzer, zwei Kreuzer, die kennen net meine Teil, die kennen net meine Teil, die kennen net meine Teil. Drum kaufen mer uns en Schnupftabak und schnupfen mer alle drei, und schnupfen mer alle drei bei der Nacht. Hon mir beim Stoß das Geld verspielt, da liegt uns gar nix dran, da liegt uns gar nix dran, da liegt uns gar nix dran. Da fahren mer halt zum Hofbräuhaus und saufen mer uns dort ein statt heizen, saufen mer uns dort ein, ja, bei der Nacht. Mir wohnen schon 25 Jahr in einem Haus. Mir brennen kein Zins, mir ziehen net aus. Aber Hausherr, aber Hausherr, aber Hausherr sei gscheit, sind mir net die gemütlichsten Leit. Mein lieber Herr, wie schaut's denn aus? Schlecht. Sie wohnen schon so lang in meinem Haus. Sie wohnen schon so lang in meinem Quartier und zahlen alleweil keinen Zins dafür. Mein lieber Hausherr, haben S' nur Geduld. Ich wer schon brennen, einmal meine Schuld. Bis einmal Zeiten wieder anderst wären, dann zahl ich meine Schulden. Was? Ah, das ist nicht leicht zum. Probier's nochmal. Dann zahl ich meine Schulden. Ich versuch's einmal schnell. Zahl ich meine gern. Mein lieber Herr, da heißt's fest sparen und net mit allem durch die Gurgel fahren. Ein Glasl Wasser und ein Brot im Mund ist für einen Happen stark gesund. Mein lieber Hausherr, da ist schon spät. Wir fressen Hendl jetzt mit einem Salat und saufen noch dazu einen guten Wein und lassen Hausherrn Hausherrn sein. Wir wohnen schon 25 Jahr in einem Haus. Wir brennen kein Zins, wir ziehen auch nicht aus. Aber Hausherr, aber Hausherr, aber Hausherr, sei gscheit, sind mir net die gemütlichsten Leit. Wer keine Schilling hat und keine Groschen, der kann net dudeln gehn und auch net moschen. Aber ein Bündner ist oder ein Fürscht, der, was keinen Wein vertragt, der gheert in die Wirscht. Wer keine Schilling hat und keine Groschen, dem gheert ja alle Tag eine in die Goschen. Aber ein Bündner ist oder ein Fürscht, der, was keinen Wein vertragt, der gheert in die Wirscht. Jawohl. So schaut's aus, so schaut's aus. Lange nicht gespielt auch, ja. Lange nicht gespielt, lange nicht gespielt. Sofort wieder erkannt. Aber sofort. Ja, gleich, sofort, nicht? Ein Schluck noch. Ganz klar. Prost, ne? Nur für Sperrk Roland. Der Sperrk Roland, ich sag's euch, ihr müsst uns helfen. Ist er schon wieder frech, oder was? Nein, aber der Roland ist ja der Impresario vom großartigen Landpartie am Köllnerberg, das Wienerlied-Festival im Weinviertel. Und die sind irrsinnig lieb und sie haben gesagt, also 30 Jahre 16, das muss gefeiert werden. Wir kriegen einen eigenen Weinkeller als Ausstellungsraum. Du, wir haben nichts zum Ausstellen. Das ist quasi das Graceland von Sierndorf. Und gesagt, wir brauchen was zum Ausstellen. Also ich kann meine erste Harmonika hinstellen, meine erste Schrammelharmonika, ja, so. Na, immerhin, ja, das ist schon mehr. Das ist schon mehr. Ich hab noch altes Leiberl, das ist alles Arbeitsleiberl zwar, aber das kann ich ja waschen nochmal. Und ein Plakat, ein altes hat meine Mutter noch daheim hängen. Wirklich wahr? Ja, das, was man da beim Fotografen da aufgenommen hat. Ah, sicher, ja, diese Plakate waren natürlich super, da hab ich gar kein einziges. Nein. Da hab ich kein einziges. Okay. Und wir haben nichts. Und jetzt brauchen wir Ideen. Also wir haben uns schon gedacht, der Patrick, wir werden machen so ein mit Beton. Fotos hab ich ein paar. Ja, Fotos, ein bisschen vergrößern. So, weißt du was, so, wie es das gegeben hat beim Bravo, so ein Lebensgröße-Poster. Ja, was, das ist ein Lebensgruß, was ist? Ja, ja, so klassische. Ja, so als Lebensgruß. Und dann, nein, immer gedacht, wir machen so ein aus Beton, so eine Fliese mit unseren Handabdrücken. Ja, ich mein, das ist, ja, nicht? Da, gleich beim Eingang im Köller, ja, ja. Das bleibt dann der 16er beim Köller für immer. Weil der Roland fängt da schon zum Schwitzen an. Ich glaub auch, ich glaub auch, weiß nicht. Ja, ja, ja. Ja. Schau, schau, der Steirerbu ist auch da, Steirerbu Geri. Jawohl. Geri, servus. Hodel hat immer zum Improvisieren ermuntert. Hat das vielleicht dazu beigetragen, dass Patrick ein Improvisationskünstler wurde? Ja, absolut. Karl ist schon viel schuld dran. Ja, ich glaube, der Hauptgrund, muss man sagen, ist, weil er keine Noten lesen kann. Nein. Ich kann Noten lesen, nicht, dass Ja, lesen, lesen, aber spielen. So, jetzt kann ich Noten lesen, jetzt seh ich nichts mehr. Das ist ein Problem. Ach ja. Pfeifen aufstellen, Maggie, sagt die Maggie. Na ja, aber das hat ja nichts mit uns. Live während die 16er Buam Unschlag. Nein, wir spielen eh dort auch, aber es ist wieder Starschnitt wie in der Bravo. Fritzl Startguss, genau das meine ich. So was werden wir machen. So was werden wir ausdrucken. So auf drei, vier Teile. Dings, ja. Das muss aber auf so einem Papier gedruckt sein, so ein bölligen. So ein bölligen, was so gleich vergilbt nach 3 Jahren schon, weißt du? Also, was schon mehr Na ja, der Michael Unger hat natürlich die legendäre Unterwäsche gehabt. Na klar, also die Feinripp und die Unterhose, die Feinripp gehört. Die gehört dort aus, eigentlich. Was das war? Na wieder was, und alle aus der Pawlatsch machen mit, Roland Sperr. Schau da, was eine Wildcat ist da. Für den Durst, der keine Grenzen kennt. 5 Euro. Jawohl, Wildcats, ja. Und zuerst. Wildcat, danke vielmals. Ah, Leute, die alle. Danke schön. Wildcat, auf dich. Ja. Ist nicht immer so leicht mit Leuten, gell? Ja, ja, stimmt. Stimmt, du hast vollkommen recht. Aber es ist wirklich eine Idee mit der Unterwäsche, das ist eine sehr gute Idee. Michael Unger, diese Idee ist natürlich einmalig. Und das soll wirklich, das soll ein Graceland von Sierndorf werden quasi. Für die 16er, wo also die Fans halt im Unterschied zum echten Graceland nicht scharenweise reinkommen. Ja, was weiß man, was weiß man? Naja, das weiß ich schon. Also eine Dauerausstellung wird da nicht sehr lang dauern, sagen wir mal so, nicht? Weil, aber ist ja wohl, aber das war eine Idee. Also die Pawlatschen, Unterwäsch, mit natürlich, da brauchst du natürlich ein Foto, nicht? Aus der, natürlich. Die original getragene Unterwäsch. Absolut. Ne? Absolut. Ist dann dort aufdrapiert. Aber hinter Glas, die muss hinter Glas. Geschützt muss das sein, hinter Museumsglas. Die muss geschützt sein. Ja, hinter Panzerglas. Ja, wir müssen auch damit dann mit Sperr noch reden, wie es ausschaut mit Sicherheitsmaßnahmen. Ja, weil man die Exponate dort nicht, die kannst du nicht angreifen, die zerfällt ja. Ja, der Patrick war Pfeifenmacher, aber ich mein, deswegen, das hat jetzt, das hat ja mit den 16er nichts zu tun, ne? Da geht's um die 16er Buam-Geschichte. Magermilchjoghurt enthält alle Vokale. Nein, der Roland Sperg sofort, na richtig, der Corona-Dopplermeter. Der Dopplermeter, na richtig, na, der kommt schon was zusammen. Den hab ich eh aufgehoben, ich hab nur gedacht, hab ich den nicht da entsorgt. Nein, nein, den hab ich eh aufgehoben. Ja, aber das lässt sich ja, naja, nachbauen, aber das Original war halt schon natürlich. Aber da braucht man, oder, da braucht man aber zwei Puppen, die quasi uns darstellen. wo der Dopplermeter dazwischen ist, dass ma sieht, um was gegangen ist. Net? Ja. Heast, aber jetzt ist es so, wie merken wir uns das? Der Köller wird noch zu klar, das jetzt am Anfang, da haben wir nichts, da haben wir nichts. Na, pass auf. Jetzt müssen wir, das müssen wir uns aufschreiben, ne? Also sprich, ich muss mir's aufschreiben. Roland hat schon aufgeschrieben. Roland hat schon aufgeschrieben, sehr gut. Roland, gib Bescheid. Roland hat schon aufgeschrieben. So, dafür machen wir mal die alte Hitten. Ja. So schaut's aus. A ganz alte Hitten, verdeckt von der Sonn, a gpflasterte Gassen, dort bin ich geboren. Im Hinterhof, da steht verlossener Baum, net a Fleckerl a Grünes, nur Steiner und Laub. Dort hab ich als kleins Kind gelebt, dort war ich daheim. Ein finsterer Hausflur und düster die Gegend, das Meiter, das breckelt schon von die Wänd. Am Gand iwwersehener, s Klosett gleich daneben. A kleins Zimmer, a Strohsack, dort san mir Kinder gelebt. Und dass mir damals glücklich waren, kann kein Mensch heut verstehn. Zu der alten Hitten zieht's mich manchmal hin. Da weiß ich dann, dass ich a Fremder dort bin. Ich denk zurück Jahrzehnte und da wird mir klar, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war. Danke, Walter. Jawohl, jawohl. Die alte Hitten. Jawohl. Zwei Schaufensterpuppen haben wir. Schau. Na, aber das wird schon was. Der Doppler mit voller Doppler. Na ja. Na ja. Das brauchen wir dort nicht, da kriegen wir Portön. Was, die Sonne zahlt nicht Freude und 20 am nächsten Gig, wenn ihr für sie das Lied, ja, wenn's auswärts seid mit einer Musik, das kann ich leider nicht. Aber ich freu mich trotzdem auf den 20er. Oder kannst du das? Erst wenn's auswärts seid mit einer, oh, muss ich schauen. Wie heißt denn das? Heißt das so, ne? Erst wenn's auswärts seid. Schauen wir mal, wo das steht. Oh, ehrlich. Indem wir wären so verliebt. Ich muss noch den Text, kann ich ja nicht, was weiß ich, wie der Text geht. Schauen wir mal, wir werden das schon was finden. Wo wir was finden. Aber sicher auch schon wieder nix, ne? Erst wenn's auswärts seid, ist da nicht drinnen. Ist nicht drinnen? Ja. Bist sicher? Ist nicht in den, da ist nicht drinnen. Bist du wirklich sicher? Das war ja ein Refrain fast. War ein Refrain, ja, eigentlich schon, ja. Schauen wir mal. Wo ist denn das dann? Dann ist beim Hoder nicht drin, ne? Auch nicht. Das gibt's ja nicht, wirklich? Erst wann der Milchmann. Erst, aber, und dann, ja, ja, wirklich jetzt anzuckt ist. Ja, das ist die Reaktion. Erst, erst. Das ist die Reaktion. So, im nächsten. Das T-Shirt mit der Corona-Tour. Jawohl. Jawohl, Fritzl. Aber auf jeden Fall, aber die Unterwäsche und der Dopplermeter ist schon mal was, ist schon mal was. Das uralte Plakat von meiner Frau Mama. Ja, wenn sie sowas hat, das ist leibend. Ja. Das war leibend. Hoffentlich gibt's mir's. Das ist ja dort gesichert von der Security. So alte Flyer hab ich auch noch. Ein paar. Nicht alle, aber ein paar hab ich noch. Von der Luises Wilhelm Busch, wie wir gespielt haben, und beim Ortner noch hab ich irgendwie. Hat einer Seite 152, ja, der Wolfgang, hast nicht lang suchen können. Augustin 152, Franz M. hat's auch schon. Wer heutzutage noch ein Pfeifel von Patrick besitzt, hat historischen Sammlerwert. Ja, eh. Ja. Eh, aber es sind genug im Umlauf, muss ich auch sagen. Also, aber natürlich trotzdem, es ist halt, ich mein, ja, kann er Pfeifen ausstellen, ja, nicht? Aber das ist jetzt nicht wirklich ein Aber das hat mit 16er Buam jetzt so nichts zu tun. Das können wir machen, wenn ich an Köller einmal krieg. Na klar, das ist was anderes, ne? Wieso sollst du einen Köller kriegen? Hä? Kannst du mir das erklären? Ja, wieso soll ich das tun? Bin. Also, du kannst einen Köller kaufen, meinst du? Das meinst du jetzt? Na gut. Da kannst du Pfeifen reinstellen. Also dann sind eh schon genug Pfeifen drin zu Hause. Das kann man leicht sagen. So, aufschau her, haben wir gleich. Die Zettel, was er da hat, das sind schon leibend jetzt. Also, das gefällt mir, das gefällt mir schon. Ärger als bei mir. Da, erst was auswählen. Ah, ja, ja. Darf ich mir das kurz anschauen? Im Dora. Doch. Was willst du denn schauen? Ja, du merkst es ja eh nicht. Was willst du denn? Merken tu ich mir's. Aber kein Schmarrn. Wir kennen nur den Refrain spielen, das andere kenn ich gar nicht. Ich weiß auch gar nicht, ich weiß nicht, wie das geht. In Dora ist das, das wird. Hab ich grad gesagt. Was hab ich grad gesagt? Was hab ich gesagt? In Dora wird's zu hoch sein, sag ich mir, ne? Ja, ach so. Okay, das glaub ich, in C ist besser, aber bitteschön. Ich schau mal, ich schau mal. Was haben wir denn da? Naja. Oh, die Strophen kennst du nicht, hören Sie manchmal da dran. Hörst manchmal da dran, Blödsinn. Warte, ich schau jetzt nur. Erst einmal zu Haus wird sein. Nein, nein, in Dora können wir schon probieren. Fangen wir an, ja, mit A7 verkehrt fangt's an. Hören Se manchmal, da trampt mer an Blödsinn zamm, was jeder an sich schon erfahren wird haben. Da kommt's mir im Schlaf neulich grad so vor, ich streit mit dem Werner Hamour. Er kebet, es gibt keine Werner mehr, mit dem, was noch da sind, is net weit her. Drum sag ich adieu, ich pfiat mich und geh. Da schrei gschwind, Freindl. Hörst, wann's aus wird sein mit einer Musi und mit Wein, dann pack mer des im Zwetschgen ein. Wann der Wein verdirbt und wann einmal die Musi stirbt, in die mir Werner so verliebt, sie is a gfreet, solang im Glasl noch a Tröpfl drin is, solang a Geign noch voll Melodien is. Und solang als noch a gstuhlig gstödes Madl da, da sagen mer immer noch halt ja und fahren net an. Na? Wie wenn mer's immer schon gespielt haben, ne? Also immer schon, immer. Ich muss ja innerlich so lachen. Wieso lachst du? Wie viele Lieder wir kennen, ne? Ja, eigentlich schon, gell? Eigentlich muss man sich's noch anschauen. Hans Frankowski hat einige schöne Lieder geschrieben. Ja. Also ich hoff, ich hoff, das hat euch jetzt trotzdem gefallen. Karl Hörbiger hat das viel geschrieben. Da ist kein Pickerl drinnen, oder? Schon bei Oh ja, da überall, es sind eigentlich überall Pickerl drinnen. Ja, ja, ja. Aber ich weiß nicht mehr, was die Pickerl alle bedeuten. Ihr bemüht euch wirklich, die Marie-Louise, danke schön. Was, der Klaus bringt das anders. Als wer? Ach so, als der Hörbiger meinst du? Na ja. Ja, selbstverständlich. Bin ja nicht der Hörbiger. Das ist ja der Klaus Steurer. Ah ja, schau, Roland, einige Bilder von euren internationalen Touren und unbedingt ein Foto mit Frack. Ja, ein Frack gehört ausgestellt, ja. Ein Frack stellen wir aus. Ja, warte mal, die Akteurskarten, warte, ich muss schauen. Ui, das hab ich alles weg gehabt im Laufe der Jahre, meine. Ja, ja, aber die hab ich jetzt noch, weil die ich ja noch nicht weggekramt hab. Geht die noch? Es ist schon ein bissl verbogen. Das geht schon, das kann ja so ausschauen, das war ja eingesteckt, die haben ja mithaben müssen, sozusagen, ne? Eben, sicher, kann man's lesen? Akteurkarte. 1600, bald, na, das kann man zum Beispiel schon. Das kann man schon wieder, ja. Kann man schon, net? Bundespräsident, net? Mit Zelensky. Ja, kann man aa. Kann man aa hin tun, net? Ja. Das war aber eine tolle Geschichte, sagt die Susanne Moser. Ja, danke schön. Ja, ja. Ja, ich mein, das ist, nein, wir tun wirklich. Wir versuchen eigentlich. Fotos hab ich schon zu sichten begonnen, ja. Ja, na, Fotos, ja, ein paar Fotos, weißt eh, weil man muss immer so denken, net? Wer will sich Fotos anschauen, ne? Aber die Unterwäsch von der Fähnrich Production, aber es schauen sich mehr Leute Fotos an, als man glaubt. Ja. Man darf nicht immer von uns aus selber ausgehen. Das stimmt nämlich oft nicht bei solchen Dingen. Die Marie-Louise, schau, die Häusl, von die haben wir heute schon gespielt. Die haben wir schon gespielt. Du hast nicht aufgepasst. Die waren in einem Medley drinnen. Die Häusl haben wir schon gespielt. Ja, zum Wohle. Zum Wohle. Ja. Das ist schon langsam, wir haben uns eh die Zielgerade. Ja, schon, ja, ja, wir arbeiten uns schon Richtung Schluss. Weil, ich mein, das hat mich jetzt eh mitgenommen. Festivalpässe aller Art, ja. Ja, die hab ich auch nicht aufgehoben. Ja, da ein paar hängen noch, aber ja. Ein paar, ja. Ist halt auch, ich mein, ja, ich bin nämlich kein Jäger und Sammler bei solchen Dingen eigentlich. Ich bin eher nur einer, also ich bin eher einer, der nichts da hat halt einfach, nicht so. Dann liegt das alles herum und dann. Unsere CDs müssen wir natürlich hinstellen, die wir haben, ne, die wir gemacht haben. Ja, gut, das ist eh. Aber es ist halt dann, ich mein, Festivalpässe ist halt auch nicht spannend, ne? Siehst, aha, Festivalpässe. Na ja, aber natürlich, ja. Das Gesamt macht's aus dann. Das muss ja alles einer hinzahlen und wieder heimzahlen. Ja, das werde ich schon machen. Ah, du machst es eh. Ja, alle machen das schon, nicht was? Ich bin immer bei dir, ne? Ich kann ja das immer alles da von da mitnehmen. Wir treffen uns. Du kannst ja nicht mehr Wohnung ausräumen. Was, ja, das ist ja Wahnsinn. Und zum Beispiel, da muss ich schauen, was ich bei mir in der Klause hab auch noch. Aber zum Beispiel natürlich der Druck. Da müssen wir beim Franzker fragen, ob es Original. Nein, es ist das Original, oder? Wir haben die Originale. Wir haben die Originale. Eben, wir haben ja die Originale. Ja, ja. Ne, die zum Beispiel, ne? Die zwei, ja. Die Originale. Dann hab ich noch ein paar, ja, eins, und dann hab ich noch Servietten hab ich auch noch, die Karikaturen. Ich hab auch von die, da hab ich nimmer nicht viel, aber eins hab ich auch noch vom Dings, von der Vibeke, von der, wie heißt der? Ja, genau. Die meine ich eh. Vom Schober. Ja. Der Michael Loger ist frech. Die Unterwäsche, aber die ist ja frisch gewaschen. Der Munro ist da, jawohl, bravo! Die Unterhosen, was ich angehabt hab, die grüne, die war Premiere, dass die überhaupt angezogen worden ist, ne? Ja, sicher, das erste Mal da. Nein, ich hab schon früher beim Skifahren hab ich ein paar Mal das angehabt, aber auch nicht oft. Die schaut aus wie neu. Ja, es ist. Da ist nichts abgewetzt irgendwo. Gar nichts. Im Schritt oder so. Nein, die hab ich, also wenn, dann hab ich sie angehabt in meinem ganzen Leben fünfmal. Seit Militär, das ist schon eine Zeit. Das ist eine Zeit her, ja, in der Tat. Beste Grüße nach Thailand an den Munro, unbedingt. Und Rudi Korbes meint, die Leute haben zu wenig Geld. Das geht mir mal wieder, geht mir wieder anreißen. Mit zwei Wachs, das ist ja geil. Wo ist euer nächster Gig? Steirer Bua, weiß ich nicht. Schaut bitte auf die Homepage 16erbuam.at. Ich glaube im Stippert Rudi, aber das ist ausverkauft. Ich glaube aber, ich glaube, Stippert Rudi wird ausverkauft sein. Also ziemlich sicher sogar, aber dann ist eh. Dann ist der Taschler. Eh schon Taschler, aber wie gesagt, sonst haben wir nicht viel mehr im Prinzip die Termine für die Bälle reserviert worden. Nein, das ist übertrieben. Na ja. Lügen sollte man nicht. Na ja, aber man muss ein bisschen, welche, die nicht? Also die, was im Februar sind, das ist kein Bälleball mehr. Na ja, aber hätte sein können, wenn die Hofburg nicht dicht gemacht hätte. Nein. Glaubst nicht? Die Hofburg hat auch nicht dicht gemacht. Ja, ja, da wo wir spielen, das reicht noch. Auf jeden Fall, wir zwei in Wachs, das war natürlich schon mal. Aber es ist schon typisch. Wien, die Stadt des Heurigen, und dann gibt's keinen Heurigen auf den großen renommierten Ja, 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 nein, das ist der Klassiker. Nachdenken ein bisschen, das ist der Klassiker, ist das. Das ist schon, oder? Ist halt die Wiener, ja, die Wiener. Ein Ensemble der Wiener Musik, auch nimmer mehr dabei, das ist schon, also, das ist von der Seite, es ist schon ein Armutszeugnis dieser Stadt. Hab ich schon gesagt, gell? Ein Armutszeugnis dieser Stadt. Ja, ist es. Die solche Gedanken hat. Na, weiter komm ich nicht mit meiner Reimerei. Na gut, also die Leute haben zu wenig Geld, das passt, wenn ich das so heute. Ja, wann mer unser WM betrachten, War's kein Wunder, wann mer lacht. Der Unterschied gegen frierer Zeit, da waren's halt noch ganz andere Leit. Am Kirchtag drunter am Schottenfeld, da hat's noch geben Silbergeld. Die Zwanziger, die sind umgeflogen, der Tisch, der hat sich bogen. Ein Bochendl, ein golden Wein hat auf kein Tisch net gefehlt. Doch schaut mer heit, wie's zugeht dort, da drunter am Schottenfeld. Die reichsten Leit haben Grieder gemacht, Fabriken zugesperrt iwwer die Nacht. Wo die Wieber gewett haben Seidenschal, steht a Versatz an z-viel Geld. Von Bochendeln is längst kei Spur, heit schlickt a jeder hinterm Tor. A G'söchte blunzen, dass alles hält. Die Leit haben zu wenig Geld. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, a Gfrittes auf der Welt. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, die Leit haben zu wenig Geld. A Werner noch en alten Schlag, wie's einmal war, kommt keiner nach. A Kernfigur mit Gstöhl beinand, hernach derscht nit vom Sunndagsgewand. Am Kämferl en Zylindertron, nach links a bissel fierig schon. S Manchestereckerl, d' Hosel gstöhlt, a Pfeifel hat net gfehlt. So war der Werner Bürgersammann, net stolz, net übertrieben. Doch schaut man heit den Nachwuchs an, was is uns übrig blieben? A Giegerl mit em Drarerhut, die Gstalt die reinste Missgeburt. An Stiefeln keine Absätz dran, des Gwandl haben's vom Dandler an. Das is so dünn wie Flusspapier, im Sack sin's miteinander stier. Zum Auftran jeden so Masel fehlt, die Leit haben zu wenig Geld. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, a Gfrittes auf der Welt. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, die Leit haben zu wenig Geld. Jawohl. Karl Lorenz. Oh, alte Nummer, seit 20er Jahren. 1880. Ah, 1880. Der Lorenz, der ist ja noch der Älteste. Ja, ich verwechsel's aber immer. Ich sag immer, es ist aus den 20er Jahren. Fiebrich und Chroniker waren dann so 20er Jahre. Die waren ein bisschen, ja, das Lied ist 1880. 1880, ja. 1880, ja. Ja, ja. Stimmt schon. 140 Jahre alt, ne? Das ist ja Wahnsinn. Es passt. Wahnsinn. Es passt. Schau, die Maggie grad net, aber uns ist ein begnadeter Pfeifenmacher verloren gegangen. Die Maggie, die keine Pfeifen raucht, nicht? Ja. Besser zwei in Öl, genau. Wir machen jetzt zwei in Wachs. Zwei in Öl? Ja, Sperkel, tu da notieren bitte. Notiz, Memo, Memo, Memo an Burm. Zwei in Öl. Statt zwei in Wachs, zwei in Öl. Das berühmte Sierndorfer Ölfigurenkabinett. Die Glasl und dann der Schädel von uns drinnen schwimmt oder so. Ja, ist wieder makaber, mir gefällt das. Nein, wieso? Zwei in Öl, das reicht, wenn im Keller einfach nur Besoffene drin sitzen. Das reicht vollkommen aus. Statt das Wachsfigurenkabinett ist es das Sierndorfer Ölfigurenkabinett. Und da setzen wir einfach nur Besoffene. Also, da werden wir in Sierndorf ein paar finden, da setzen wir Besoffene rein. Die sind in Öl. Weil Wachsfiguren haben wir uns nicht leisten können. Schau, die Achteln waren rein, danke vielmals. Jawohl, einmalig. Du, was, ja, zum Erzählen haben wir nicht viel, außer dass wir am Philharmonikerball waren. Sonst war tatsächlich nichts. Und sonst also alle möglichen Wehwehchen momentan raufen, aber ja, das ist ein Wahnsinn eigentlich. Das ist unglaublich. Ja, aber nichts Schlimmes. Aber nichts Schlimmes, weißt? Mein Gott. Lästig und doch belastend irgendwo. Ja, es ist, man bringt sonst nicht viel weiter, ja, das stimmt. Aber es soll nichts Schlimmeres sein. Was haben wir vor bis zum nächsten Montag? Auch nichts. Na ja. Wir spielen beim Geburtstag. Morgen hab ich einen schweren Bürotag. Na ja, gut. Mit der Frau Buchhaltung. Na ja. Ich mein, AKM-Liste gehört geschrieben. Einen schweren Bürotag hab ich jeden Tag. Ja. Nein, nein, schweren mit dem anderen. Ja, schweren mit wem anderen. Mit dem anderen. Ja, ich muss ja auch arbeiten, ne? Schwer. Nein, das ist. Redst du noch wie wenig, du redst noch wie wenig. Nein, das ist sehr anstrengend. Ja, geht man, ja, ist doch einmal im Jahr. Nein, öfters. Ja, viermal. Viermal wahrscheinlich, ne? Quartalsmäßig fast so ungefähr. Quartalsmäßig treffen wir uns, ja, ja. Ja. Bei Geburtstag spielen wir. Sonst. Am Donnerstag, ja. Sonst haben wir. Mittwoch bin ich bei einem Begräbnis. Ja, da bin ich beim Zahnarzt, deswegen kann ich leider nicht. Aber ich gehe als Vertretung von 16 von uns beiden. Unbedingt. Gerhard Heger um 10:30 Uhr am Wiener Zentralfriedhof. Ja. Gerhard Heger, die Stimme Wien. Die Stimme Wien, ja, mit dem wir doch auch gemeinsam, wirklich, also nicht nur uns gekannt haben, sondern wirklich gemeinsam aufgetreten sind. Gemeinsam, waren gut befreundet eigentlich, gut befreundet, ja. Und ganz ein, ja, klasser Kerl. Mit seinen Fehlern und seine Vorteile wie jeder Mensch. Aber eine unvergleichlich tolle Stimme und eine wirkliche Größe des Wienerlieds. Ein Gefühl zum Singen gehabt, das war unglaublich schön. Und ein traumhafter Sänger. Also ein traumhafter Sänger. Schön. Leider wieder einer von den Alten gegangen. So alt war er gar nicht. 73, 74, nicht? Aber er ist einer von den Alten, ne? Ja, ja. Ja, tatsächlich war er selber gar nicht einmal so alt, ja. Aber ja, auf jeden Fall, ich leider, ich muss zum Zahnarzt. Ich hab den Termin, den könnte, Klammer auf, wollte ich nicht verschieben mehr. Und der Horacek Franzl ist älter, nicht? Der Horacek Franzl ist älter, das stimmt. Schaut aber jünger aus wie alle. Schaut aber jünger aus wie mir. Also, na ja, nein, relativ. Ich weiß nicht, was du übertreiben brauchst nicht. Na ja, weiß nicht. Wenn ich mir die so anschaue, wie du, also, ich bin unlängst wieder von da wieder am Ball, am Philharmoniker-Ball. Ja, was auf dem Ball, auf 40 geschätzt immer. Ja, das waren die Angesoffenen. Ich bin ja hinter dir nachgegangen, wie du die angehalten hast, mit deinen hämigen Knie, mit der Quetsch, runtergegangen über die Stirn. Das hat damit nichts zu tun. Der Bart macht mich alt. Da waren 80-Jährige, die wollten dir einen Stock leichen. Nein, nein, nix da. Ein fescher Bub bin ich, das weiß ich. Ja, bist eh, ja, ja, ja. Aber nicht eitel. Schaut, was hat die Susanne Moser? Ich werde mich jetzt verabschieden, muss morgen früh raus, hab noch mal Lungenuntersuchung. Wünsche euch noch einen schönen Abend. Toi, Susanne, toi, toi. Alles Gute. Daumen halten, passt. Ja, und ich hoff, dass alles eh im Rahmen ist. Das würde ich dir, nicht das würde, sondern das wünsche ich dir. In diesem Sinne, alles Liebe. Ja, na gut, der Wein ist auch, nein, da ist noch ein Schluck, warte. Am Ball war's schon lustig, ja. Wie ich da runtergerollt bin mit den Knien. Alle Damen immer höflichst, die haben mich alle so angelacht, nicht? Ausgelacht werden sie mich. Nein, ausgelacht haben sie nicht, aber die lieb, die haben sich gedacht, schau, der Alte, na schau, dem schenken wir ein Lächeln. Weißt, das ist so, das ist eine herzliche, natürlich, das ist schön. Das ist schön. Zu mir haben sie immer hergelächelt im Sinne von. Ich sag das ja, die haben sich lustig gemacht. Ja, Wahnsinn, ein Wahnsinn. Du, Patrick, schenk aus das Flascherl, weil wir, bitte, ja, wir müssen jetzt zum Schluss kommen. Bitte schön. Die Zeit ist reif. Ich blend nochmal ein in Schmattes. Genug auf die Tränendrüsen sollte man gedrückt haben. Dankeschön. Bitte schön. Wenn euch die Musik taugt. Mein Zahnarzt braucht auch Geld wieder, was das ist schon angekündigt. Alle eigentlich. Ja, aber man merkt ja schon bei den Pawlatschen, wir reden zunehmend auch über Krankheiten. Man merkt schon, das Alter schlagt zu. Zahnarzt ist auch aktuell. Ja, ja. Mit den nächsten 6 Monaten wird das ein, ja, gut, da wird Dauerstamm. Ja. Da wird jetzt einiges gemacht bei dir, nicht? Aber dann ist alles wieder top, ne? Eben, eben. Das ist ja wichtig. Das ist ja wichtig, gell? Und das dauert dann schon. Der geht in Pension. Echt? In 2 Jahren. Ja. Er muss, er muss. Aber ich hab zu mir gesagt, ich bin eh da noch. Ja. Naja, das ist ja die Krankenkasse, da muss er zurückgehen, man kann nur mehr privat weitermachen. Wenn du 70 bist, tratzt er das an. Obwohl es einen Ärztemangel gibt, also. Ja, da darfst du nicht in die Pension gehen, ne? Nein, du musst mit 70. Mit 70 darfst du nicht mehr. Dann holst du eh zurück wieder dann. Wahrscheinlich. Nur wenn da irgendwo bei Hautärzten und so zusammen. Ach so, wenn es ist, ne? Ja, da weißt du, was einem einfällt. Der Dings hat gesagt, aber er muss. Du, es kann ja leicht sein, dass uns auch jetzt die Lizenz entzogen sozusagen von der Krankenkasse. Das kann leicht sein, dass wir auch mal eingezogen werden. Irgend so was. Für irgendwas, ja. Was ist das, ein Funktionsdienst? Ja. Für die Republik Österreich? Aus Ärztemangel. Also, ja, was wollen Sie jetzt mit mir? Ja, der Pfeifenmacher, der kann ein Zecherl auch. Ja, nein, die sagen ja, für die, wo keine Hoffnung mehr ist, spielen Sie ein Lied vor. Spielen Sie ihnen noch einmal ein Wienerlied. Das wird unsere Leistung sein. Wird aber nicht extra vergütet, sondern ist ohnehin mit der Mindestpension bereits. Na, red mer net so. Dankeschön für den Einserabend, Peter Falk. Ich danke. Sehr, sehr gerne. Bei dir wieder alles in Ordnung, Peter? Hoff ich. Klingt gut. Und ja, wie gesagt, der Susanne Moser schickt mer nochmal das Allerbeste. Ja, unbedingt. Für die Untersuchung und dass das alles hinhaut, dass alles passt. Und wie gesagt, ihr seid so lieb, wann's euch taugt hat, der virtuelle Hut wird herumgereicht, haut's was rein für die Musi. Wie gesagt, kleine Beträge, große Beträge, alles herzlich willkommen. Wir danken euch für eure Großzügigkeit per PayPal oder per Überweisung. Ihr findet die Daten natürlich auch in der, wie heißt das da, in der Videobeschreibung unten dann, ne? Da unten, ne? Da. Da unten, man findet es überall. Man findet es überall. Ich trink aus und wir spielen das letzte Lied. Ja. So schaut's aus. Da kann man nur eins spielen eigentlich. So werden wir's machen. Eins können wir jetzt noch spielen? Also. Ah, ja, wie? Ja, aber man kann, also, da kann man eh nur eins spielen. Also, du meinst, da kann man nur eins. Na ja, man kann zum Schluss, man kann. Zum Wohle. Grüß euch Gott, haben wir noch nie gespielt, zum Beispiel als Abschluss. Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Haben wir noch nie gespielt, könnte man mal zum Abschluss spielen. Zum Abschluss spielen, ja. Dann im Gefängnis spielen einmal, warte. Ah ja. Ja gut, jetzt, dort heizen's wenigstens. Die Gefängnisse sparen wenigstens nicht bei der Heizung. Ne? Wahrscheinlich, hoff ich. Hoff ich für unsere Inhaftierten. Ja, die auch ein Gott, wie geht's euch denn? Das ist das, das ist schön. Das war der letzte Schluck, das machen wir jetzt da. Wir spielen euch zum Abschluss Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Warum nicht? Warum aber auch nicht? Ist ja Fasching. Narren treiben, die verkehrte Welt. Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Dass ihr da seid, das ist schön. Erst des habt's uns grad noch gefehlt, kommt's daher grad wie bestellt. Fallen mir heit vielleicht noch um, wissen wir genau, warum. Kleine Kinder gehören ins Bett. Ja, aber unser, ja, unsereiner, ja, aber unsereiner net. Ich hab Patschknecht schon voriges Jahr. Die sind heit noch net, ja, des is klar. Ich schau's dich an und kann's net tragen, weil meine Freunde alle zu mir sagen. Gestern war ich traurig, wie ich mich in Spiegel schau. Ich denk mir, mit meinem Gsicht, da kriegst kei schöne Frau. Doch plötzlich hab ich e Idee, die is doch gar net schlecht. Ich frag mein Freund, ob er mit mir sei Gsicht net tauschen möcht. Geht, bring mir doch dei Gsicht, ich möcht heit fesch sein. Net wie e altes Semmel, sondern resch sein. Ich hab heit noch ein Rendezvous. Da brauch ich dei Gsicht dazu. Und schmeckt der meiner resch e bissel hantig, aber mit deinem Gsicht, da bin ich niemals grantig. Ich weiß, dei Gsicht, das is e Meisterstück. Und wenn ich heimkomm, kriegst du's sicher wieder zurück. Und wenn ich heimkomm, kriegst du's sicher wieder zurück. Und wenn ich heimkomm, kriegst du's sicher wieder zurück. When I follow to the station, the suitcase in my hand. When I follow the station, the suitcase in my hand. Weg. Einer hat immer des gnommen, einer muss immer verlieren, aber ich hab mein Leben lang des gnommen, weil ich vom Glick a Stiefkind bin. Ja, weil ich vom Glick a Stiefkind bin. Kinder, spülts die Glasl an, wer weiß, was morgen ist. Trinken mer ex, was liegt schon drauf, a Rescherl noch ist gewiss. A gschmackigs Bussel von meim Schatz, was braucht das a Mensch noch mehr? Was kümmert uns, was morgen ist? Bringt's noch an Liter her. Was kümmert uns, was morgen ist? Bringt's noch 12 Liter her. Jawohl! Das ist ja mal ein Abschluss heute. So schaut's aus. Pfiat eich Gott, bis nächste Woche. Alles Liebe, Baba, pfiat eich.